Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı işler. Bugün bir tane Volkswagen Caddy aracımız var. Aracımızın direksiyonunda ses sorunu var. Bu şikayet de geldi bize. Önce aracımızı çalıştırayım. Şöyle direksiyonu sağa sola çevirdiğim zaman gördüğünüz bu sesi yapıyor arkadaşlar. Aracımız bize bu şikayet de geldi. Aracımızın sorununu halledip müşterimize teslim edeceğiz. Bu tür işlerinizde de bizi tercih edebilirsiniz. MW direksiyon.